Embaixadór Japaun ba Timor-Leste, Tetsuya Kimura, hateten, bolseiru timoroan 200 hala'o sira-nia estudu iha Japaun. No husi númeru ne'e, 100 remata ona sira-nia estudu, no fila ona mai Timor-Leste hodi aplika siénsia ne'ebé sira hetan. Bolseiru na'in-rua hahú sira-nia estudu iha Japaun iha fulan Abríl, liuhusi programa Bolsa Estudu MEXT. Liuhusi JICA nia inisiativa formasaun ba tempu naruk, formandu na'in-rua sei hahú sira-nia viajen akadémika iha Japaun. Hamutuk ho bolseiru JTS na'in-neen ne'ebé sei estuda mós iha Japaun. Bolsa Asisténsia Japaun nian ba Dezenvolvimentu Rekursu Umanu, ne'ebé koñesidu hanesan JTS, ho objetivu atu fó kbiit ba ofisiál joven sira ne'ebé promissor, ne'ebé espera atu envolve iha implementasaun dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku, nu'udar líder sira iha futuru. Eskola. Segundu, oportunidade ne'ebé iha ne'e sei ha'u sei uza hodi másimu, fokus ho estudu para bele termina ha'u-nia estudu iha tempu ne'ebé sira promete. No iha futuru, bainhira kuandu ha'u termina ha'u-nia estudu, ha'u sei fila fali mai para atu kontribui ba ha'u-nia nasaun. Ida-ne'e mak mais importante. Sin, estudu ne'ebé espesífiku ne'ebé mak ita foti ne'e kona-ba saida? Ami sei foti barak, ami sei ko'alia barak kona-ba public service. Ne'ebé ida-ne'e mak ami sei bá estuda no ha'u-nia universidade, ha'u sei estuda, iha ami-nia lema, ha'u sei bá estuda iha Hiroshima University, no kolega na'in-haat sei bá estuda iha Universidade Seoul.